Республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы иртірчеткен социальнай проекттер мариинда Асхыс аймаандағы аал-посёлок чӧптеріне пӱкӱле алза сыйыхха 500 миллион салковай пиріл парған. Амғы тусха тоғыс марығ полды. Пылтыр ол иртірілбеен. Пӱӱл тізең пазох чуртасха айланча. Пу наада министерство тоғынҷызы Ольга Тиде анда аралазар оңдайларны чарыда чоохтап, ӧнетін семинар чығды. Пӱӱл сыйых чыындызы 10 миллион салковай. Марығда полған на аал-посёлок чӧбінің аралазар оңдайы пар. Чуртапчатхан кізілер саны хоостыра тоғыс номинация чарылча. Проекттер соонаң салдырбин пӧгер сурығларның узы-пазына сығып алар пӧгінең итілчелер. Пу проекттерді хаҷан піс пирчебіс, піс чоннаң чоохтасчабыс, оларның мнениезін ис полчабыс, ноо ниме оларға кирек. Анаң андағ решение принимать полчабыс и андағ проект защищать полчабыс. Тоғыс чыл пу конкурс чох полды, и хайди-да ноо ниме-де кізі читпинче, вот ол, и аннаңар пу чыл пу конкурс хатап ох возобновляться полыбысты, и уғаа ӧріністіг, что пістің пазох андағ тузы полар пістің сельпосоветтерге. Асхыс посёлок марығда аралазып, ікі улуғ сурығ пӧгіп алды. Чонға нимені олар сатчаң орын, рынок, пӱдіріл парған. Асхыс суғ кизіре салылған тахта наачылалған, паза андар парчатхан чолаҷах иптелген, чарытхылар турғызылған. Чоғархы Асхыс аалда мини-футбол ойнаҷаң ачых пӱдірілген, аны ибіре сиден турғызары киректелген. Ол сурығны пӧгіп аларға марығда утхан ахча чахсы полысхан. Пирік чолда саналығ чӱгӱрҷең чол салылған паза спорт тиріглері алылған. Амды посёлокта олғаннарның спорт школазының пӧлии тоғынча. Анда улуғ даа марығлар иртір турарға чарир. Ӱс Чул аал чӧбі марығда ідӧк ӧткін араласча. 2018 чылда сыйыхха пирілген ахча Илимор аалда Илбек Ада чаа араласчыларына хумартхы тас турғызарына парыбысхан. Ирткен чылда піс республикада араласхабыс ох, район синінде араласхабыс, и республикада араласхан ӱчӱн ахча пиргеннер піске. А районда піс пастағы орын алып алғабыс, Индіркі Тӧӧ аалға детский площадка пӱдіріп пирерге, ниме, районның утхан ахчазын пирерге чӧптес салғабыс. Социальнай проекттер марииның чиңісчілері паза сыйыхтығ орыннарға турысхан аал-посёлок чӧптері 21 апрельде адалар.